Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Anou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Pandan 3 zour, pou kapav dekouver bann dernie model loto ek moto, ek osi bann tandans pou lane 2024. Salon de lotomobil finn ouver piblik azordi dan SVICC dan Pailles. Nou pe interes nou azordi lor agrivoltaik, enn konsep kot bann planter ek elver kapav instal bann pano soler dan zot terin pou prodwir zot prop elektrisite. CEB finn lans enn exersis inskripsion. Prezervasion de nou ekosistem marin, biento bann bato ki pou rant dan nou delo teritorial ek osi dan lepor pou bizin prosed a enn netwayaz de zot bato. Objektif, anpes bann espes anvaisant rant dan nou lamer. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth swete, parey kouma lafami Kistnen, ki lanket lapolis termine rapidman konsernan lamor Soopramanien Kistnen. Se seki Premie Minis finn dir dan PNQ azordi tanto dan Parlman. Ek nouvel deor, plizier prizonie oksidanto ek ris finn libere yer apre enn esanz istorik ant Lamerik ek Larisi. Anou interes nou a agrivoltaik. Se enn konsep kot bann planter ouswa bann elver instal bann pano soler lor zot terin. Enn mwayin ki permet zot prodwir zot prop kouran ek osi vann kouran ki zot pe prodwir. Anplis, Central Electricity Board finn lans enn exersis dinskripsion destine a bann planter ek elver pou ki zot kapav lans zot dan sa konsep la. Sa program la pou vinn ed a realiz objektif 60% lenerzi ver dan mix enerzetik disi 2030. Reportaz. Fer asterla plis ki 20 bann ane depi ki Vikash Mungry li plant legim. Apart sa, li oule asterla diversifie so bann aktivite. Li kont instal bann pano fotovoltaik dan so karo dan Bigara. Sa teknik la, savedir agrivoltaik, se enn sistem global avek enn posibilite, enn reveni siplemanter gras a prodiksion lenerzi ver. Lakominote planter pe bien akey sa proze la e osi sa desizion CEB pou fer nou pran sa lavantaz la, sa sistem agrivoltaik la. Nou trouve li pou enn lavantaz pou bann kamarad planter, kot nou ena boukou bann ferm idroponik, kot zot kapav servi sa lenerzi ver la dan zot idroponik kom elektrisite, seki pou bizin elektrisite, mem pou irigasion. E osi, nou trouve ena boukou bann planter ki zot kapav gard zot bann legim dan bann sanm frwad, kot nou pou servi sa bann enerzi ver la pou zot kapav gagn elektrisite pou storage zot bann legim. Agri-PV, li ankouraz diversifikasion lenerzetik e li osi antrenn lesor fotovoltaik. Agri-PV, se enn melanz prodiksion agrikol ek itilizasion lenerzi soler. Kouran ki prodwir anplis, revann li a CEB a enn to preferansiel 5 roupi kilowat par ler, alor ki an tan normal, bann prodikter revann li a 4 roupi 20 kilowat par ler. Pou donn enn incentive dan le scheme, nou pe ofer enn tarif pli interesan konpare avek tou bann lezot scheme ki ti ena avan. Donk, deza enn avantaz an limem. Deziem avantaz, bann agrikilter, bann fermie, bann planter, et cetera, zot pou kontigne fer zot aktivite agrikol sur le mem porsion de ter. Donk, later, li res la pou le bi de lagrikiltir. Agrivoltaik, se enn mezir ki ti'nn anonse dan bidze 2024-2025. Bann inskripsion pou sa skim la zot ouver, bann ki interese kapav pran kontak lor diferan platform CEB. Bann amater otomobil finn gagn lokazion azordi dekouver bann dernie model de masinn dan Pailles azordi. Salon de lotomobil 2024 finn ouver azordi. Pandan 3 zour, bann konsesioner de bann masinn pou prezant a piblik zot bann of promosionel ek sirtou devwal zot bann dernie inovasion. Enn evennman ki pe organize par Events Plus. Anou dekouver bann dernie tandans de bann loto ek moto pou sa lane la dan sa reportaz la. Enn fwa ki li finn ouver 10 er azordi gramatin, sa salon otomobil 2024 la finn akeyir par milie de bann viziter. Sa bann viziter la finn gagn lokazion pou dekouver bann nouvo model veikil ki ekipe de bann dernie teknolozi, provenan de enn larz gam de bann mark internasional ek popiler. Mo dan le domenn tourism, me depi lontan mo ti pe atann sa trwa zour la. Premie zour la, mo'nn vini, mo'nn trouv boukou lafoul e mo trouv bann nouvote dan bann loto, tousala. E mo pe interese pran bann loto pou mo kapav travay dan le domenn tourism. Nou atann sa salon de vwatir la mem pou, koumadir, pou kapav aste loto, enn, de, trwa loto pou kapav travay. Mo vinn rod enn veikil pou ranplas mo veikil ki enn veikil lane 2018. Donk, mo panse inn ariv le moman pou mo sanze. Bann pri, ena ki abordab, ena ki interesan. Bon, lafoul, definitivman, lafoul, li la, li prezan. Se enn angouman extraordiner. Vizit inpe, get inpe bann nouvo loto ki'nn sorti. Rod enn kou, get enn kou kouma li ete andan. Enn pri la rezonab. Pandan sa trwa zour la, bann konsesioner de bann nouvo loto ek plizier bann lezot akter di sekter pe propoz bann of promosionel ki exsepsionel ek osi pe devwal zot dernie inovasion. Depi gramatin, lafoul, epi seki mo bien kontan, seki bann dimoun ti atann sa moman la pou aste loto. Depi se matin, nou gagn boukou konfirmasion e on est très, très content que les clients reviennent et achètent les voitures. Sa montre ki pei an bonn sante, ki tou dimoun an bonn sante. An term de nouvote, nou'nn devwal la tout nouvel Land Cruiser Prado. Bon, nou soke noumem, par rapor a lane dernier, ena boukou plis dimoun, nou pe gagn boukou plis komann. E biensir, nou met bann discount osi pou atir les acheteurs potentiels. E vreman, se trwa zour de discount inik pou le Motor Show ki bizin vreman vini, vinn profite. Pou bann ki pe anvizaz aste enn veikil, bann konpagni leasing, bann labank ek bann konpagni lasirans, zot deza sir plas, zot pre pou ofer bann solision de finansman ek bann konsey pou fasilit bann tranzaksion. Nou fer enn special of. Si enn personn pe vinn kot nou, li gagn so loan, li gagn so lasirans e osi li gagn so lasirans de vi ki inkli. Boukou de personn pou enn premie zour, me boukou de personn, wi, vreman, vreman interesan. Sa levennman ki finn organize par Events Plus la pe viz a reponn a bann bezwin bann Morisien an matier de bann pri exsepsionel, bann servis kalite ek sirtou bann nouvote. L'objectif de ce salon, c'est de réunir le secteur automobile sous le même toit pendant les trois jours. A note ki sa salon otomobil la pou ouver de 10 er a 18 er sa samdi la ek dimans. Se enn proze ki pou ed a protez nou biodiversite marinn. Biento, sak navir ek bato de plezans pou bizin prosed a enn netwayaz anba zot bato avan ki zot rant dan nou delo ek dan lepor osi. Obzektif, anpes ki bann lespes anvaisant ki trouv souvan anba bann bato afekte nou ekosistem marin. Atraver proze GloFouling, pou ena biento enn protokol pou tou bann navir ek bato de plezans. Se enn proze ki pe sipervize par Minister Lapes an kolaborasion avek Shipping Division ek Mauritius Oceanography Institute. Anviron 322 milion de roupi finn alwe a sa proze la. Reportaz. Tou bato, ti pti ou gran, pou bizin et netwaye avan ki li rant dan lepor. Kan sa fer, labiodiversite marinn li proteze an kontrolan bann espes anvaisan. Sa proze la pou ed protez biodiversite marinn e ekosistem, tout an prevenan bann inpak ekonomik negatif lor sekter lapes ek tourism. Lobzektif de sa proze la, se pou lite kont le transfer des espèces aquatiques envahissantes causées par l'encrassement biologique, c'est-à-dire accumulation des organismes aquatiques sur la coque des bateaux et bann structures maritimes. Si nou pa pran bann mezir neseser, nou pou gagn bann espes akwatik anvaisant ki pou vinn dan nou delo e sa pou koz bann problem danze. Sa pou afekte osi bann sekter ekonomik tel ke lapes, lamarinn, lenerzi renouvlab, tou sa. Antan ke pei pilot, nou responsabilite, nou bizin fer bann sesion de travay avek bann parti prenant e ti ena enn bon response. Nou retrouv parmi bann partisipan le Brezil, Lekwater, Madagaskar ek Tonga. Sa proze la pou ankouraz egalman devlopman meyer pratik ek bann norm pou enn zestion ameliore de lankrasman biolozik dan lezot indistri oseanik. Osito nou fini pran sample, nou vinn dan laboratwar isi, nou koumans proses li. Kouma ou trouve alaryer, se enn koleg li pe proses bann sample la, li pou koumans obzerv li, li fer so montaz lor mikroskop. Nou pou koumans pran so bann foto, so bann measurement, ek nou pou prezerv li, pou ki nou kapav analiz li pli an detay dan lefitir. Nou koumanse par koumans met enn nom ar li, nou apel sa enn taxonomi. Donk, nou met enn nom ar li pou kapav konpran eski se enn espes ki pe sorti a lexteryer ki pe rant dan Moris, ou se enn espes ki deza dan nou pei mem sa. Biensir, danze, dan kontex sa proze la, se danze la trouv dan bann espes ki pe sorti deor, pe vinn a Moris atraver bato, biofouling, kouma nou apel li, se ki rod lor lakok. Sa se pa enn topik ki nou, Moris, ou kinport ki par dan lemond, nou travay tousel. Se enn proze global. La Shipping Division, sou Minister Lekonomi Ble, finn demar enn seri kanpagn sansibilizasion opre bann propriyeter bato. Lezot kanpagn zot egalman previ pou fer zot par kouma bizin adopte bann bon pratik. Egalman dan laktialite, dan Parlman azordi tanto, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn swete ki parey kouma lafami Kistnen, lanket lapolis konsernan lamor Soopramanien Kistnen konplete rapidman e ki loter de sa krim la tradwir an zistis. Premie Minis finn reponn a PNQ lider de lopozision, Pravind Kumar Jugnauth, finn de lot kote kalifie lafidavit ki finn zire par Vishal Shibchurn kouma enn tisi de mansonz. Premie Minis finn sirtou sit enn extre de sa afidavit la, kot Vishal Shibchurn finn evok enn rankont avek Manan Fakoo, alor ki Manan Fakoo ti deza mor a sa dat la, finn soulign Premie Minis. Anou ekout enn extre intervansion Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. At paragraph 30, this is what he said under oath in his affidavit. In or about early January 2022, I met with Manan Fakoo to discuss some religious and social activities. He thereafter requested me to accompany him to Vacoas in a meeting that he had with Mr. Basdeo Sitaram, also called Basdeo Sitaram, the Blue Out Boy of the inner circle of the MSM. He said in or about early January 2022, he met Manan Fakoo. Manan Fakoo passed away on 22nd of January 2021. Order! Order! Honourable members, order! I can't hear. No, honourable members, the Prime Minister is talking. Honourable Gobin, order, please. Il doit avoir rencontré, Monsieur Shibchurn doit avoir rencontré le fantôme de Monsieur Manan Fakoo. And this is the kind of people on which the leader of the opposition is relying to put questions. Anbasader dezigne de la Repiblik Alzerienn Demokratik ek Popiler finn zwenn avek Prezidan de la Repiblik Prithviraj Singh Roopun merkredi le 31 zwiye dan State House. Li finn prezant so let de kreans a Prezidan. Li finn koz lor plizier domenn ki Moris ek Alzeri bizin travay ansam. Vizit kourtwazi, Speaker Lasanble Nasional Adrien Duval finn zwenn Monseigneur Jean-Michael Durhône azordi dan Levese Port-Louis. Per Georgie Kenny ti osi prezan. Moris ek Rodrig sou le kou d'enn avertisman de fort houle. Sa avertisman la pou valab ziska 10 er gramatin dimans, se seki stasion meteo Vacoas finn prevwar. Anefe, bann gro vag depi sid-wes pe inflians nou lamer. Sa bann gro vag la pou afekte nou bann lagon dan lwes, dan lesid ek dan sid-es. Piblik ek bann peser bizin res vizilan. Anou ekout enn deklarasion Mounir Chamtali, meteorolog depi stasion meteo Vacoas. Bann gro laoul ki pe apros le Mascareignes par le sud-ouest, e sa bann laoul la pe inflians leta de lamer otour de Moris e osi otour de lil Rodrig. Donk, sa ke la haute mer pou bien move, e avek bann vag ki kapav atenn mem enn oter ziska anviron 5 met, e apartir de seswar. E sa bann laoul la, zot pa pou inflians ke leta de laot mer, zot pou osi inflians bann lagon, sirtou bann lagon de lwes, di sid e di sid-es. E sa bann laoul la, se moman la, zot kapav ariv mem ziska bann rezion kotier an bas altitid de sa bann rezion la, a ler de bann mare ot. Donk, li fortman konseye bann peser, bann plezansie e le piblik an zeneral pou pa sorti an mer e osi evit avantir mem lelon de sa bann laplaz, de sa bann sekter la. E amezir ki nou gagn bann nouvo linformasion, sa bann biltin la kapav et reaktialize. Ranfors protokol sekirite saniter dan lepor ek airport fas a bann risk lasante kouma bann epidemi. Trwa exper depi Lorganizasion Mondial de la Sante finn fer enn rekomandasion a seki bann lotorite fer regilierman bann lexersis de similasion pou ki kapav konn nou lafors ek febles. Sa rekomandasion la finn fer dan enn atelie de travay ki finn organize par Aviasion Sivil an kolaborasion avek Minister Lasante ek l'OMS pandan 4 zour dan Port-Louis. Anou fer lepwin. Sa latelie travay enn semenn la finn permet trwa exper Lorganizasion Mondial Lasante evalie tou bann fasilite ki Moris inn met anplas dan lepor ek laeropor, kar se bann pwin dantre dezigne ki rekonet par l'OMS. De se fe, Moris li bizin ena tou bann fasilite rekomande pou fer fas a tou bann evantialite de risk de sante piblik. Bann exper finn exprim zot satisfaksion, zot panse ki bann fasilite la zot adekwat, apropriye e li o norm. We have advised or recommended Nou inn rekomande ki de tanzantan Moris fer bann exersis similasion pou ranfors bann dispozitif proteksion saniter. Dan lansam, nou ere ki lepei pe al dan labonn direksion. We are happy that the country is on track. Lotorite morisienn pou fer zot mie pou met an pratik bann rekomandasion de exper de l'OMS. A laeropor, zot ti pou kontan trouv plis de bann automatic sensor type dispensers dan arrival hall, dan le twalet, sur le kontwar de diferan servis. Epi bann plan ki nou deza pe an elaborasion, zot pe anvi ki nou terminn sa le pli vit posib. Me enn fwa termine, se pa lesansiel de terminn enn plan, me de le teste. E nou bizin rasir nou ki nou teste tou nou bann plan regilierman. Se sa, dizon, larekomandasion prinsipal ki l'OMS pe amene. Maladi pa bizin viza pou rant dan ou pei. Donk, toultan nou bizin pre a tout evantialite. Bann sertifika finn egalman remi a bann partisipan. Anou koz lor sansibilizasion kont maladi glokom, ki enn konplikasion ki afekte enn ner optik dan nou lizie. Plis ki 80 dimoun finn kapav benefisie gratwitman de bann test de depistaz a sa maladi la dan Trianon. Se enn linisiativ konzwint ant Minister Lasante ek Lions Club, Floréal ek Quatre Bornes. 8 milion dimoun aveg akoz glokom. Sel mwayin detekte sa maladi la, se pas par enn lexame konplet, seki 80 pasian finn gagn posibilite fer. Il touche beaucoup de personnes, surtout ceux qui ont des prédispositions. Et moi, je trouve que c'est une initiative très louable de faire les deux docteurs de venir à Maurice. Set ane, nou finn amenn boukou dokter a lopital de Souillac prinsipalman, ki finn oper bann dimoun ki ena problem retinn. Sa kanpagn depistaz la finn fer a lesel nasional pou ki enn maximum Morisien kapav benefisie enn konsiltasion. Nou rekomann tou bann dimoun ki pli vie ki laz 40 an, omwin enn fwa par an, zot bizin fer enn check-up zot lizie. E si ou gagn enn diagnostik glokom, li bien inportan ki ou servi bann gout ki dokter la inn donn ou. Parski souvan, bann pasian gagn gout pou lizie, pou le glokom, me zot aret servi li apre 1 an, apre 2 an. Me si ou aret servi li, be tansion lizie pou remonte. Li tre inportan pou bann dimoun ki zot esansielman, zot manz bien, zot manz zot legim, zot frwi, zot pa fime. Glokom, li vinn avek bann sintom kouma bann douler okiler intans, bann noze ek osi bann vomisman. Inportan detekte glokom boner, parski pena okenn sintom. Akoz sa, glokom souvan apel sa the silent thief of sight, kot gradielman tansion lizie la andomaz ou ner optik e akoz sa ou perdi vizion. Bann dimoun ki ti prezan finn osi kapav asiste a enn prezantasion par bann dokter lor glokom pou bien konpran sa maladi la. Nouvel deor aprezan, Larisi ek Lamerik finn prosed a enn esanz de bann prizonie yer. Sa finn permet a liberasion 16 prizonie oksidanto ek demokrat ris kont wit prizonie ris, kouma finn revandike par Larisi. Parmi 16 prizonie oksidanto, ena enn zournalis amerikin ki apel Evan Gershkovich. Se pli gran esanz de bann prizonie ki finn fer depi lafin de lager frwad, selon Lamerik. Anou fer enn pwin lor bann nouvel letan aprezan pou Moris. Enn avertisman de fort houle an viger lor Moris ek li pou valab ziska 10 er dimans gramatin. De lot kote, antisiklonn ki pe evolie dan sid-wes des Mascareignes pe okazionn bann alize modere lor nou rezion. Tanperatir minimal pou varye ant 14 ek 16 degre lor plato santral ek ant 18 ek 21 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi lesid a anviron 20 kilomet par er avek bann pwint 50 kilomet par er. Lamer pou move andeor resif avek bann laoul 5 met depi sid-wes. Bann sorti an ot mer, zot dekonseye. Mare ot a 23 er 54 aswar ek demin a 13 er 29. Mare bas demin, li pou a 6 er 59. Soley pou leve demin gramatin a 6 er 38. Madam, misie, nou finn ariv alafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li. A swiv, zournal televize 7 er 30 lor MBCN. Bonn sware lor bann chaîne MBC.